Bonjour tout le monde. Donc là je suis parti pour un 72 heures au lac de Ubi en compagnie de quelques amis. Là il est 4 h du matin, je viens de faire une miroir. Donc je ferai des photos tout à l'heure dès qu'il fera jour. Bon voilà les amis, le jour se lève tranquillement. Donc on va déjeuner tranquille quoi. Par contre, temps exécrable, ça n'arrête pas. Depuis hier soir qu'on s'est mis en place, ça fait que flotter. Mais bon, alors pour le moment, pour la nuit, il n'y a eu qu'un seul départ. Donc on va bien voir ce que ça va faire la journée, puis la prochaine nuit quoi. Voilà. Impeccable. Parfait. Ouais, c'est bon. Je sais pas si ça a filmé. Ouais, je sais pas. Cricri, c'est quoi? Un doublé. Premier doublé, bravo! Voilà la doublée. Super Cricri.
là on est au matin du deuxième jour. Bon, la nuit a été très très calme, sauf pour mon collègue Cricri qui lui a fait un départ, mais manque de poil, s'est tanké, il a cassé. Bon voilà, sinon eh bien, maintenant on va finir cette journée, puis on espère faire comme hier, en faire du poisson. Bon voilà les amis, comme je vous disais, l'ami Cricri qui cette nuit a fait une casse. Mais bon, voilà. Par contre hier il s'est bien, bien battu. Bravo Cricri. Voilà. Léo qui se met en place pour la dernière ligne droite. Impeccable. Une de plus pour Léo. Victoire. Pour le moment, c'est lui qui tient la tête. Bon ben voilà les amis, bon ce petit week-end est fini. Alors tout d'abord je tiens à remercier Soso, Léo et Cricri pour ce super week-end qu'on a passé ensemble, qu'on refera encore des bons coups comme ça. Bravo à Léo pour ses 4 poissons et sa plus grosse carpe de 17,5 kg. Et pour vous les amis, bon ben voilà, on totalise 12 départs. Et non pardon, 13 départs et 10 poissons au sec. Donc il y a eu une décroche et 2 casses. Voilà. Allez, à une prochaine vidéo. Merci.